Ertu með frábæra hugmynd en vantar að koma henni áfram? Þá getur þú sótt styrk. En hvar? Styrkir eru alls konar. Þeir geta verið opinberir styrkir, styrkir frá fyrirtækjum eða félagasamtökum. Áður en ráðist þér í umsóknir, skaltu kynna þér vel styrktarsjóði og úthlutunarreglur. Kynntu þér reglur sjóðsins og markmið. Hugsaðu hvernig þú getur hjálpað sjóðnum að ná markmiðum sínum. Þetta er samstarf. Er þetta eitthvað nýtt? Flestir sjóðir gera kröfu að þú sért að skapa eitthvað nýtt eða hafir nýja nálgun á þjónustu eða vöru. Það mikilvægt að útskýra nákvæmlega hvað þú ert að gera sem samkeppnisaðilarnir eru ekki að gera. Hvað aðskilur þig frá þeim? Þekktu samkeppnina, markaðinn og markhópinn. Hvað styrkt? Laun og launatengd gjöld. Rekstrarvörur. Aðkeypt þjónusta frá öðrum og þriðja aðila. Ferðir, fundir, markaðsrannsóknir. En hvað ekki styrkt? Vara eða þjónusta á samkeppnismarkaði. Kaupa húsnæði og tækjum. Vertu skýr í umsókninni. Minna meira. Seldu þig og hugmyndina þína. Samfæringarkraftur og persónulegur stíll hjálpar. Talaðu hvaða ávinning verkefnið geti skilað. Verkefnið kannski atvinnuskapandi eða það fræðandi? Líklegt að verkefnið verða veruleika? Byrjaðu tímanlega. Vandaðu þig. Styrktarumsóknin þarf að vera raunhæf. Engin sjóður styrkir verkefnið 100% svo þú verður að leggja til eigið framlag. Trúverðugleiki lykilatriði. Hugsaðu stórt en byrjaðu smátt. Landshlutasamtök veita stuðning til frumkvöðla á öllum stigum nýsköpunar. Kannaðu málið og pantaðu ráðgjöf hjá okkur.